Yepyeni bir tarif videosu ile daha hepinize tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem görüntüsünü hem lezzetini çok seveceğiniz kırmızı meyveli tatlı çörekler hazırlayacağız. Öncelikle işimize hamuru hazırlamakla başlayalım. Bunun için birer su bardağı kadar ılık süt ve suyu uygun bir yoğurma kasesinin içerisine alıp üzerine 1 yemek kaşığı kadar toz maya, 1 dolu yemek kaşığı kadar da toz şeker ilavesi yapalım ki şeker mayamızın aktifleşmesini kolaylaştırsın. Ardından şöyle bir güzel karıştıralım. Kapağını kapatalım ve bu şekilde mümkünse 3-5 dakika kadar dinlenmeye alalım. Mümkün değilse hemen yoğurabilirsiniz tabii ama ne kadar dinlendirirseniz maya aktif olursa daha sonrasında hamurunuzun mayalanması da bir o kadar kolaylaşmış olur. Gördüğünüz gibi kabarmaya başlamış, artık mayam aktive olmuş. Hemen hızlıca üzerine azar azar kontrollü bir şekilde su bardağı ile un ilavesi yapıyorum. Ben toplamda 4,5 su bardağı kadar un kullandım. İstediğim kıvamı yakaladım. Mutlaka kontrollü davranmakta fayda var. Bu aşamada 1 çay kaşığı kadar da tuz ekledim ki şeker ve tuz oranı birazcık dengeli olsun. Hamur daha da lezzetli olsun. Bu arada isteyenler hamuru daha da tatlı yapabilirler. 2 yemek kaşığı kadar daha eklerseniz bayağı tatlı bir hamur olacaktır. Hamuru biraz toparladım. Ardından üzerine 1 dolu yemek kaşığı ortalama 50 gram kadar oda ısısında yumuşamış tuzsuz tereyağı ekleyip tekrardan yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakıyorum. Hemen peşinden üzerine sosunu hazırlıyorum. Üzeri için 200 gram kadar orman meyvelerini uygun bir sos tenceresine aldım. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ve yarım su bardağı su ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatıp ocağı orta ateşe alarak kaynamasını bekledim. Zaten kaynadığı anda hemen yumuşayacaktır. Çok da fazla kaynatmanıza hiç gerek yok. Hızlıca pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirdikten sonra üzerinin sosunu hazırlayalım. Yani sosumuza tekrar bir sos ilavesi yapalım. Şöyle yapacağız. 1 su bardağının yarısı kadar soğuk su alıyoruz. İçerisine 3 dolu tatlı kaşığı kadar nişasta ilave ediyoruz. Buğday veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Güzelce pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırdıktan sonra hazır olan nişastalı suyu bağlama amacıyla sosun içerisine ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Kıvam alıncaya kadar kaynattıktan sonra artık hazır olmuştur. Hemen soğumaya bir kenara alalım. Bu aşamada da artık hamurumuzun mayası gelmiş. Öncelikle mayasını yani kabarıklığını şöyle bir güzel indirip ardından tezgahımızın üzerine alalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur. İçerisinde tereyağı olmasına rağmen hala da hafif bir şekilde elime yapışıyordu. Başta söylemeyi unuttum. Tekrar o zaman sizlere hatırlatmak istiyorum. Mutlaka hamurunuz kulak memesi kıvamında olmalı. Çok sert bir hamur yoğurmamaya dikkat ederseniz daha da güzel olur. Hamuru eşit ölçülerde kestikten sonra hızlıca bezeler haline getirelim. Hava sıcak olduğu için çok fazla bekletmeden hızlıca işlem almanızı tavsiye ediyorum. Zaten hızlıca mayalanacaktır ama tabii ki de bu videoyu ben şu an yazın sıcağında Temmuz ayında çekiyorum ama sizler ne zaman izleyeceksiniz ben de açıkçası bilmiyorum. Sıcaksa hızlı işlem almanız yeterli ama soğuk ise tabii ki de mayalanması için bekletebilirsiniz. Toplamda 11 adet kadar sanırım beze elde ettim. Bezelerin üzerini örttüm, bir kenara aldım. Bu aşamada hemen üzerinin sosunu uygun bir krema torbasının içerisine alıyorum ki daha sonrasında benim için kolaylık olsun. Krema torbanız yok ise bir buzdolabı poşeti de kullanabilirsiniz veya kaşıkla ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Hemen bir kenara aldım ve işime başlıyorum. Şekillendirme aşamasına geçeceğiz. Bunun için öncelikle tezgahın üzerine çok az miktarda un ekledim. Bezelerden bir tanesini üzerine aldıktan sonra hızlıca merdane yardımıyla hafif genişletiyorum. Ortalama bir kahvaltı tabağı ölçüsünde yapmanız yeterli olacaktır. Daha sonra videoda gördüğünüz şekilde kenarlarına böyle çizikler atalım. Hafif derin bir şekilde mutlaka keselim. Ortası ise boş kalsın. Yani orta kısmını kesmiyoruz. Her tarafını 8 eşit parçaya böldükten sonra bu şekilde elimizle şekillendirelim. Aynı videoda gördüğünüz gibi yapabilirsiniz.
Bu arada eğer sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak, videomu hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorumla yazarsanız çok çok sevinirim. Değerli yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok çok değerlidir. Hemen üzerlerinden şöyle elimle sıkıştırdığım yerlerden içe doğru bastırdım ki pişerken yukarıya doğru kabarmasınlar ve de daha sonra tepsi mayası geldikten sonra açılmasınlar. Bu aşamada gerçekten çok önemli, dikkat etmekte fayda var. Hemen ikinci bir tane daha hazırlıyorum hızlıca sizlere göstermek amacıyla. Kanalımdan birbirinden farklı, lezzetli, çeşit çeşit videolar mevcut. Tarif videolarım tabii ki mevcut. Dilerseniz kanalımı ziyaret ederek diğer videolu tariflerime de göz gezdirebilirsiniz. Şimdiye kadar yaptığım şekilli tarifler arasında bana göre en güzellerinden bir tanesiydi. Hem basit, hızlı şekilde hallettim hem de gerçekten görüntüsünü çok çok beğendim. Eminim sizler de hazırladıktan sonra çok beğeneceksiniz. Tekrar söylüyorum, üzerlerinden hafiften içe doğru bastırmayı ihmal etmeyin ki daha sonrasında tepsi mayası gelirken çok fazla açılmasınlar, pişerken de açılmasınlar, görüntüleri bozulmasın. Tamamını hazırladım. Çok sık olmayacak şekilde aralıklarla tepsinin içerisine dizdim. Üzerlerini örttükten sonra toplamda 5-10 dakika boyunca tekrar tepsi mayasının gelmesini bekledim. Aslında ilk hazırladıklarımın mayası artık gelmişti ama son hazırladıklarım içlerinde çok küçük kalmasın diye onları da bekletmek istedim bu şekilde. Hemen peşinden üzerlerini açtım. Üzerlerine yumurta sarısı ve süt karışımı sürüyorum. Sütü 1 tatlı kaşığı yapın. Çok fazla eklememeye dikkat edin ki yumurta sarısının parlaklığı kaybolmasın. Hızlıca üzerlerine hazırladığım sosu sıkıyorum. Yani ortada boş kalan alanına. Bu arada sosunu dilediğiniz meyveyle hazırlayabilirsiniz. Elma ile bile yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önce meyveyi şekerle pişirin. Sonra blenderdan geçirip daha sonra nişastayla bağlayın. Dilediğiniz meyveyle hazırlayabilirsiniz. Tamamını hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 170 derece fırında pişmeye gönderdim. Altı ve üzeri nar tanesi gibi kızardıktan sonra fırından çıkarttım ve servise hazır hale getirdim. Servis aşamasından önce ben üzerlerine birazcık da pudra şekeri serpiştirdim. Daha sonra gösterirken soğumasını bekledim. Hemen fırından çıkar çıkmaz serpiştirmiştim. Kenarlarında biraz pudra şekeri kaldı. Orta kısmı hafif ıslak olduğu için sostan dolayı tamamen pudra şekerini tekrardan içerisine doğru hapsetti. Ben hem görüntüsünü hem lezzetini çok çok beğendim. Herkes de çok beğendi. Eminim sizler de deneyip çok da beğeneceksiniz. Eğer denerseniz tarifimi lütfen deneyecek olanlara fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.